Salut. Euh, Est-ce qu'on peut se poser une question? Pourquoi certaines personnes ronflent? Les ronflements. Les ronflements, c'est produit lorsque l'air passe difficilement dans les voies respiratoires pendant les sommeils. C'est à ce moment-là que les tissus de la gorge vont vibrer et ça va produire alors les bruits du ronflement. Cela peut être favorisé par la fatigue, la position du sommeil et les surpoids. Alors dis-moi, est-ce que dans ta maison, il y a une personne qui ronfle? Parce que bon, ça gêne parfois, hein? Pendant la nuit, ça gêne. Alors si tu veux en savoir plus sur les ronflements, comment arrêter de ronfler, like, partage et abonne-toi. Commente aussi.